plaisir. Louis dire, lecture apéritive. Soleil Vert, d'Harry Harrison. Qu'est-ce qui se passe lui demanda Andy. C'est une putain d'émeute qui se prépare ici. Et la situation ne peut qu'empirer avant qu'on arrive à reprendre le contrôle. Vous, là-bas, reculez. Il donna un coup sec sur le trottoir. Un chauve équipé de béquilles en aluminium s'arrêta aussitôt, hésita un instant, puis retourna dans le parc. What's up? Andy asked. Got a real riot brewing here, and it's gonna get worse before it's better. Get back there, you. He rapped his stick on the curb, and the bald man on aluminium crutches stopped and wavered a moment, then turned back into the park. Il y a eu une vente de mini-projecteurs morses chez Klein. Tu sais, ces trucs qui permettent de communiquer à distance. Eh bien, c'est parti comme des petits pains, sans le moindre problème. Sauf que cette fois, le magasin avait reçu une livraison de steaks de Soilan. Klein had one of those lightning flash sales. You know, they suddenly put up signs in the windows, and they got something that sells out quick. They done it before with no trouble. Only this time, they had a shipment of Soylent steaks. Il parla plus fort pour se faire entendre par-dessus le rugissement des 2 hélicoptères verts et blancs en approche. Une matrone quelconque en a acheté, mais une fois dehors, elle est tombée sur un de ses reporters télé en maraude et elle lui a vendu la mèche. Des gens y affluent de toutes parts, alors que la moitié des rues n'est pas encore bloquée. Tiens, va isoler ce côté avec du barbelé. He raised his voice to shout over the roar of the 2 approaching greens and white copters. Some chunkhead bought hers and went around the corner and ran into one of those roving TV reporters and blabbed the thing. People are pouring in from all over hell and gone, and I don't think half the streets are blocked yet. Here's the wire, now to seal off this side. Andy épingla son badge à la poche de sa chemise et alla aider les policiers à repousser la foule aussi loin que possible. Celle-ci le fit sans protester, un peu comme du bétail. Tous les yeux étaient braqués sur le rugissement lointain des hélicoptères qui perdaient progressivement de l'altitude pour larguer des balles de fil rouillé, suffisamment violemment pour avoir raison de leur emballage scellé. Andy pinned his badge to his shirt pocket and joined the patrolmen in pushing the crowd back as far as possible. The mob didn't protest. They looked up and shuddered away from the flapping roar of the copters, jamming together like a cattle. The copters came low and bales of wire fell from their bottoms. Rusty iron bales of barbed wire that thudded and clanked down hard enough to burst their sealed wrapping. Ce n'était pas du fil barbelé ordinaire. Il y avait un cœur en acier trempé à mémoire de forme, un métal qui revenait à son état original une fois libéré, quelles que soient les contraintes qu'on lui faisait subir. This was not ordinary barbed wire. It had tempered steel, core of memory wire, metal that, no matter how it was twisted and coiled, would return in its original shape when the restraints were removed. Là où du fil ordinaire n'aurait au bout du compte donné qu'un enchevêtrement de ferraille, celui-ci parvenait sans peine à résister aux tensions auxquelles il était soumis. On pouvait facilement l'étendre d'un bout à l'autre d'une rue. Where ordinary wire would have lain in a hipped tangle, this fought to regain its remembered form, moving haltingly like a blind beast as its strains and stresses were relieved, uncoiling and stretching along the street. Munis de gants épais, des policiers saisirent les extrémités des 2 rouleaux de chaque côté de la chaussée et entreprirent de se rejoindre en son milieu pour former une barrière infranchissable. Le barbelé s'enchevêtra, ne s'élevant dans les airs que pour mieux retomber et s'entortiller de plus belle. Policemen wearing heavy gloves and grabbed the ends and guided it in the right direction to form a barrier down the middle of the road. 2 expanded coils met and fought a mindless battle, locking together and climbing into the air, only to fall and struggle again and squirm on the writhing union. Quand ces ultimes soubresauts eurent cessé, la rue se retrouva fermée par un mur acéré d'1 mètre de haut. Mais la situation n'était pas sous contrôle pour autant. Des gens continuaient à déferler du sud dans les rues qui n'avaient pas encore été bouclées. When the last strand stopped scratching across the pavement, the streets was blocked by a yard high and a yard wide wall of spiked wire. But the trouble wasn't over. People were still pushing in from the south along the streets that had not yet been sealed off by the wire. Pour le moment, c'était une impasse.
Pour stopper l'afflux de monde, il fallait installer davantage de barbelés, mais cela impliquait au préalable de parvenir à repousser la foule pour bénéficier d'un dégagement suffisant. For the moment, it was screaming, pushing him past because, though more wire would stop the influx, in order to drop the wire, the crowd had to be pushed back and a clear space made. Les policiers se faisaient bousculer de tous les côtés. Au-dessus de leur tête, telles des abeilles furieuses, bourdonnaient les hélicoptères. Une explosion retentit alors, aussitôt suivie par un concert de hurlements. La pression des corps avait fait éclater une des vitrines du magasin. De la nourriture était allée se mélanger aux éclats de verre sur la chaussée. Il y avait du sang partout. The police were shoved back and forth in the face of the surging mob, and above their heads, the copters buzzed about like angry bees. A sudden exploding crash was followed by shrill screams. The pressure of the jammed bodies had burst one of the plate glass show windows of clients, and soft flesh was being jammed into the knives of glass. There was blood and moans of pain. Des gémissements de douleur s'échappaient d'innombrables bouches. Andy s'efforça de remonter la marée humaine pour atteindre la fenêtre. Une femme aux yeux vides, le front ouvert d'une profonde entaille, le percuta avant d'être aussitôt emporté par la foule. Andy fought his way against the tide towards the window. A woman with staring eyes and blood running from an open gash on her forehead bumped into him, then was carried away.